Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Oki Ramadhani. Oke teman-teman, di video kali ini kita akan membahas video mengenai penyebab ayam ngorok. Oke, sebelum melanjutkan videonya, bagi teman-teman silahkan tekan like, comment, and subscribe terlebih dahulu guys, karena itu sangat membantu kami, mendukung kami, serta memberi motivasi yang tinggi. Oke, silahkan simak videonya. Penyebab ayam ngorok: yang pertama amoniak, yang kedua suhu dan kelembapan, yang ketiga infeksi penyakit guys. Silahkan simak. Ayam ngorok termasuk penyakit yang berbahaya dan bersifat kronis. Penyakit ini bisa menular pada ayam lain secara cepat, dan oleh sebab itu penyakit ini harus diobati secara cepat dan tepat serta aman. Ayam aduan yang terserang penyakit ini mempunyai tanda-tanda terdengar suara atau bunyi aneh dari tenggorokan, yaitu ngorok. Ayam ngorok dapat disebabkan dari berbagai hal yang berkaitan erat pada infeksi, bakteri, serta virus, kondisi lingkungan, dan kelembapan. Penyebab ayam ngorok yaitu yang pertama amoniak. Pada prinsipnya amoniak ini mempunyai kadar yang dapat ditentukan dari kotoran ayam itu sendiri. Kotoran ayam yang lembab dan encer akan berpotensi pada kenaikan kadar amoniak tersebut. Itulah yang menyebabkan saluran pernapasan menjadi rusak, sehingga bunyi ngorok dapat kita dengar. Oke, yang selanjutnya atau yang kedua yaitu suhu dan kelembapan. Penyebab ayam ngorok yang dikarenakan suhu atau kelembapan ini, suhu dan kelembapan yang kurang mendukung akan menyebabkan gangguan fungsi sinus dan organ pernapasan pada si ayam. Selanjutnya, however, pada saat kelembapan udara tersebut tidak sesuai, maka dapat menyebabkan membran mukosa saluran pernapasan dan sinus menjadi kering. Oke, selanjutnya atau yang ketiga yaitu infeksi penyakit. Jenis penyakit yang dapat menyebabkan ayam ngorok dibagi menjadi beberapa jenis, dan semua jenis penyakit menyebabkan ayam ngorok ini mempunyai perbedaan tentang penyembuhannya. CDR dan CDR kompleks. Penyakit ini adalah yang sering terjadi pada ayam, namun bukan penyakit yang mematikan. Coryza, penyakit ini disebabkan oleh adanya bakteri Pragalin atau yang akan ditandai dengan gejala seperti mukanya bengkak. Kemudian infeksi laringo. Penyakit ini menyerang pada bagian tubuh ayam, khususnya pada batang tenggorokan, yang akan ditandai dengan ayam bernapas lewat mulut sambil menjulurkan lehernya. Oke, NDIB dan AI. Ayam yang terserang penyakit ini akan terjadi gejala batuk, keluar lendir, ngorok, dan sulit bernapas. Oke, terima kasih telah menyaksikan video ini. Sampai ketemu di video berikutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Oke, buat teman-teman yang ingin request video apa selanjutnya, silahkan ketik di kolom komentar. Oke guys, terima kasih.